Culture activism, environmental, we must also do activism within ourselves. Kimosho yaayongyera yaagira bashemereire kukwatanisa baaba nibenda entunguuka kandi n'okushoma amateeka n'okwetegyereza ebiragiro. Kukora eky'okubanza n'okukwatanisa ahabw'entunguuka ahabw'okuba baaba bataine ntunguuka hariho obuzibu tokagaba eki otaine. Tu bashemereire kushoma baketegyereza amateeka agakwatiraine n'omurimo gwabo otherwise ku orikuba otakozire ekyo kikureetera waagwa omu nshobe waajuma abantu waashiisha amaziina gaabo kandi hariho amateeka bakuhababira Oshanga noshashura sente nyamwingi nari nobaasa nokukomwa ahabw'okuba tegyeko kukora eiteeka rya computer misuse act nebindi hariho amateeka agandi na penal code harimu amateeka defamation, slander, annoying the person of the president so bashemereire kushoma amateeka ago kibayambe okumanya oku baragyende omu maisho na industry yaabo eyi barikuba hati. We ori chairman wa nrm wa Kiruhura, Nzeire Cedric, yaagira ngu ebiteekateeko byabo obu byatandika kwegaita nikiza kubayamba munonga hamwe n'okwongyera aha ntaasya yaabo. Kushanga ngu nabo bagizire ekiteekateeko obwengye obu bataaha nibagabira aha rediyo nabo baaza kubwehitsya. Ahakuba hati egyo association ei baakora ei barikweta Ankole Media Activists neekavaringa Greater Ankole. Kwonka hati disiturikiti ezaatandika ni Ibanda, Kazo na Kiruhura. Nitwija kukora Isingiro na Rwampara na Mbarara. Tutyo nituguma nituzikora tutyo mpaka Ankole sub region. N'okumanya ngu baikiriza ngu Bosire nibaha amagyezi aha NRM, nibaha obuhabuzi kwonka bo nk'entaasya nk'omuntu baaba batagiine. Mbwenu egi association obu baagikora, twaza kuronda oku baraaze omu system ya gavumenti ahabw'okuba n'obu baakuba ba bakora association nibabaasa kutunga obuhagizi bwa gavumenti. Then hati itwe aba NRM ahabw'okuba NRM niyo eri omu niyo ruling party hati bo ku bayetereeza ebintu byabo byaza kwija. Robert Rwakandare nawe orikujunaanizibwa okushuganisa enshonga za NRM omu ihanga yaasiima aba okukunda eihanga ryabo yaayoreka ngu okugamburira gavumenti ninyekundiire. Media activists enshonga zaabo ekyokubanza nimbasiima okukunda eihanga ryabo kwonka waaba otakumanya ahu orikugyenda otakumanya n'ahokuza mbwenu nimbasiima okukunda gavumenti kandi bakakunda n'omwebembezi Gen Yoweri Kaguta Museveni. Okugambirira gavumenti ninyekundiire ahakuba noba nomanya ahu orugire mbwenu nimbaasa n'okusiima purezidenti ahakuba rediyo neyo ey'okugambiraho hakaba hariho rediyo emwe omu ihanga kwonka eshaaha ezi n'amagana n'amagana ga rediyo mbwenu ekyo ni bimwe ahari gavumenti entunguuka ei eretsire omu ihanga. Obusingye buriho kwonka obusingye wabukozesa ota? Kandi abanyankore baine enfumu ngu ensiko ekwiha oku neekugambuura oruga oku noogyehohoora. Mbwenu beebare munonga kuguma nibeehoora nibagambirira gavumenti ebi erikuba ekozire. Eky'amaani munonga, gavumenti ereetsire puroguraamu nyingi omu ihanga kandi hati neekizireeta. Ku barikwekoramu saako yaabo, gavumenti yo eri ready kandi eyeteekateekire okubakwatiraho. Aba bwanyima baatongozaho ekibiina ekirikuza kubagaita eki baayeta Ankole NRM Media Activists kandi kirimu disiturikiti eza Kiruhura, Kazo hamwe na Ibanda. Ngu twakiteera aha muheru tukakiinishetinga ameezi nk'ashatu enyima twakitandika. Nyowe nk'orikutandika ninga otandikire busya nka media activist wa NRM, nyine ebigyendererwa nka bina ebi.